Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада айлшаар Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, бэлигтэй хүгжэмшэн Цырен Шойжонимаев ерэнхэй. Сайн байна. Сайн байна. Цырен ахай, энэ дамжуулгада таниие харахадаа ехэ баяртайбди. Би тоже ехэ баяртай байнаб. За, нэн түрүүн танай тоглолто тухай хөөрэлдэхэмнай гү, өөрын тоглолто хэхэ байна гэжэ мэдэнэбди, энээн тухай хөөрөөд үгыт. Мүнөө жэлдэ, тэрэ үнгэрһэн жэлдэ би баһа иимэ тоглолто хээ һэм би. Тиихэдээрээ тэрэ түрүүшын дуранай зохёогдоһоор 35 жэл болоһон байгаа, юбилейнэ, аха. Тиигээд мүнөө жэлдэ баһа хэхэ гэжэ бодооб, юундэб гэхэдэ, энэ жэлэй туршада би нэгэ 50-аад, 60-аад хэдэн дуу болоо юм даа, олон дуу бэшэһэн байнаб би. Тиигээд тэрээн сооһоомни бэлэн болоһон дуунуудые мүнөө энэ тоглолтымни 70-80 процентнь хуу шэнэ дуунууд байха. Тиигээд энэ хуушан дуунууд, «Түрүүшын дуран», «Мүнхэ дуран» гэхэ мэтэ, ну, тэрэ хуушан хүндэ, зондо тараһан инагай хүсэл юумэнүүд хуу байха лэ даа. Тиигээд ехэнхинь шэнэ дуушад байха. Шэнэ дуунууд байха, тиигээд шэнэ дуушад байха. Тэрэ зургаан дуушад энэ Буряад драмын театрай тайзан дээрэ түрүүшынхиеэ гараха. Тиихэдээ Агын нютагай басагад Дима Даюрова гээд, тэрэ табадахи курста һурана мединститутта. Тиихэдээ медик басаган, тиигээд тэрэ ерэхэ. Тиигээд Надежда Бадаргуруева гээд, тиигээд энэ Могсохон нютагай байха Виктория Цыдыпова, Анна басагантаяа баһа дуулана. Тиихэдэнь Агын Гэрэлма Цыденбазарова гээд, тиихэдэнь Түнхэн нютагай Бальжидма Янданова гээд шэнэ баһа дуушан. Тиихэдэнь Аха нютагай Цырен Будаев гээд, но, үнинэй дууладаг, но Улаан-Үдэдэ ехэ дуулаагүй. Тиигээд мүнөө иимэ зон хуу шэнэ дуунуудые дуулаха. Тиихэдэнь хуушаншье, но, үнинэй мэдээжэ дуушаднай, хуушан гэнэ гүб даа, үнинэй мэдээжэ дуушаднай тиигээд лэ баһа дуунуудые дуулаха. Аха, хэд байха байна мэдээжэ дуушад соомнай? Эндэ тиигээд нөөхил тиигээд лэ үетэн бүлгэм хамталиггүйгөөр бүтэдэггүй. Манай, минии нютагайхид үетэн байха, тиигээд Эрдэни Батсух, Дарима Дугданова, Светлана Бунеева, тэрэ ехэ холын харгы тиигээд дуугаараа ехэ алдаршаһан, манай Оросой Холбооной ехэ дуушан. Тиихэдэнь олон лэ байха лэ даа, олон дуушад байха. Агаһаа, Шэрхүүһээ, Монголһоо ерэхэ, Монголһоо Арюнбат гээд 22-той ехэ бэрхэ хүбүүн. Энэ Москва хотодо ехэ урилдаа юумэнүүдтэ гран-при юумэ, шанда юумэндэ хүртэдэг хүбүүн. Тиихэдэнь Номин Эрдэни гээд ехэ бэрхэ басаган бии. Тиихэдэнь Бат-Дулма гээд, энэ Агада болоһон, Алтарганын дангина болоһон басаган тэрэ. Олон хүн мэдэхэ, юундэб гэхэдэ, тэрэ «Басаган, басаган, хүлисөөрэй» гээд минии дуумни тэрэ бүхы монголоор, монгол яһатанда хуу тарааһан байна. Тиигээд хуу шэнэ дуунуудтай ерэхэ эдэ зомнай. Иимэ тоглолто хэхэмни гэжэ хэзээ иимэ һанал бодол бии болооб? Энэ гү, тиигээд лэ дуунуудай зохёогдожол байхадань би нэгэ 5-6 һарын саана би бодожо эхилээ һэм би. Тиигээд лэ энэ хүнүүдтэ дуунуудаа үгөөд лэ. Тиигээд тэрэ дуунууднь бэлэн болохо гээшэнь баһа нэгэ хэды һарын юумэ болодог. Зарим хүн түргэн хэдэг, зарим хүн хэды һара соо бүтээхэ тэрэ дуугаа. Тиигээд тэрэнэй фонограмма юумэ хэхэ, тиигээд ажал ехэл даа. Тиигээд энэ шэнэ дуушадые хаанаһаа ежэ олообта? Нэгэ ехэ һонин юм байдаг. Иигээд заримдаа иигээд хаанаб даа баһа нэгэ иигээд уулзашаха, хаанаб даа дуулажа байхань хараха гү. Заримдаа иигээд интернет соо гэнтэ иигээд бэшэлсээд, би дуулахаа һананаб гэхэ хүн байха, тиимэ. Үгы һаа, би өөрөө гэнтэ хүниие хаража ерээд, та дуу дууладаг гүт гээд би бэшэхэдэнь, аха, би дуулахаа һанаатайб гэхэдэнь, дуу дуулахаа һанаа һаа дуулыш гээд, тиигээд дуунуудые би үгэхэм гү гэхэдэнь, дуунуудые үгэдэг би. Үгы һаа, зариманууд би шүлэг бэшэнхэйл, би шүлэг дээрэмни дуу болгоогыт даа гээд, тэрэнэй һүүлдэнь тэрэ Виктория Цыдыпова тиигээ һэн. Өөрөө шүлэг бэшээд, тэрэниие би хүгжэм болгоогоод, тиихэдэнь тэрэ өөһэдөө дуулаа. Тиимэ. Тиимэ элдэбын ушараар хүн уулзадаг. За, тиигээд энэ бэлэдхэлнай хэзээ эхилээб энэ тоглолтодомнай? Тиигээд бэлэдхэл тиигээд лэ мүнөөл иигээд лэ ябажал байна. Мүнөө үдэрэй 3 сагайхи тасалбари биледүүд хуу дууһаа. Тиихэдэнь үдэшын 7 сагта хүн, үрдиһэн хүн тэрэ тасалбари абаад, мүнөө 27 болотор, 27-ой урда тээ энэмнай дууһашаха, мүнөө хэды хоногоор дууһашаха байха. Тиихэдэнь тэрэнэй үрдижэ абагты. Тиигээд тохолто ерэжэ, шэнэ дуушадтай, шэнэ дуунуудтай танилсахыетнай уряалха байнаб. За, тиигээд энэ тоглолтомнай хаана болохо юм? Буряад театрта болохо. Буряад театрта лэ хэдэгби тоглолтонуудаа. Эндэ гэхэдэ манай өөһэдымнай үндэһэтэнэй Буряад театр гээшэ ааб даа, тиихэдэ тэндэл, тэрэнэйнгээ тайзан дээрэ би ехэ дуратайб хэхэ. Энэ танай тоглолто иимэ залуу дуушадта, шэнэ дуушадта нэгэ зохёохы замай харгы нээнэ гэжэ хэлэжэ болохо юм гү? Аха, тэрэл би анханһаа хойшол тэрэ мүнгэн «Ветер Востока» гээд, «Зүүн зүгэй һэбшээн» гээд продюсерскэ түб. Би тэрээгээр энэ «Мүнгэн хуншубуун» гээд, «Серебряный лебедь» гээд би конкурснуудые хэдэг байгааб. 2008 ондо, 2010, 11, 13 онуудта би дүрбэн конкурс үнгэргөө һэм би. Регионууд хоорондохи конкурснуудые. Тиихэдээ тэндэмнай эгээ түрүүшын конкурснуудта Виктор Лубсанов гран-при болоһон байна, Ринчин Дасаренов, Ирина Шагдурова, тиихэдэнь Евгений Резвых, Нина Санданова, мүнөө энэ оперын ехэ дуушан. Тиихэдэнь олон тэрэ 14 финалистнуудһаамни 9, 10 хүниинь культурадаа, энэ соёлдо, соёлой ажалтай болонхой. Тиихэдээ тэрэмни би һанахадамни яһала зүб, жюриин шиидхэбэри зүб байгаа. Эндэ гэхэдэ, эндэ элдэбын баһа нэгэ ондоо хүнүүдые, но, яажа хаража абаагүй, тэрэ зүб дээрэнь хуу сэгнэһэн байһан юм. Тиихэдээ тэрэ мүнөө иигээд һайнаар сэгнэгдэнхэй байхадань, тэдэ зомнай үнэхөөрөө иимэ соёлой зон болоно. Тиихэдэнь Дугарма Цыренова хоёрдохи конкурсдо байгаа. Тиихэдэнь Согто Баяр гэжэ хүмни хаана юм бэ, тэрэ гран-при абаһан байна. Бэлигтэ Дармаев гурбадахи конкурсын гран-при байгаа. Тиихэдэнь Мария Басаева мүнөө оперондо хүдэлжэ байна, дүрбэдэхи конкурсын гран-при болоһон байна. Ямар гоёхоноор бултыень һананабта. Тиигээд энэ тоглолтодо өөрөө дуулаха гүт? Но би өөрынгөө тоглолтодо болоо ехэ дуулдаггүйб, но нэгэ дуу дуулажа болохоб. Тиигээд мүнөө тэрэ «Серебряный лебедь» гээшые би мүнөө июниин 28-да табадахи иимэ конкурс хэхэ һанааб, «Серебряный лебедь». Тиихэдээрээ юбилейнэ конкурс болохо. Тиихэдээрээ юундэ иигээд хэхэ һанаа гээшэб, 12 жэл болоод гэхэдэ, энэ түрүүн энэ 17-той, 18-тайхан байһан үхибүүдни, энэ тэрэ тиихэдэ одод болоод лэ тэрэ ябашаһан. Тиихэдэнь мүнөө тэдэмнай хуу 30 гараа, хуу зариманиинь 40 хүрөө. Тиигээд, тиихэдэнь 30-тай болотор би харахадань болоо тиимэ элирһэн дуушан үгы байна буряад хэлэн дээрэ. Тиихэдэнь тэрэниие би элирүүлхэ һананаб. Тэрэ ямар тиимэ дуушад буряад арадта тиимэ бэлигтэй үхибүүд үгы болошоогүй юм бэ. Байна лэ юм бэ. Тиихэдэнь тэдэниие иигээд дахин элирүүлжэ, баһа нэгэ залуу ододуудые энэ манай эстрадын иимэ байдал дээрэ тогтоохо тиимэ һанаан байна. Тиигээд энэ юумэнэй, конкурснай 12 жэлэй туршада юундэ хэгдээгүй байгааб? Мэдэхэгүй, иигээд лэ. Нэгэ дээрэ дээрэһээнь дүрбэхэд лэ, тиигээд лэ баһа нэгэ сүлөөгүй элдэбын саг болоо, баһа Москва юумээр ябагдаа, Москвада хэды жэл байгааб. Эндэ Илья Резниктэй юумэтэй концерт юумэнүүдые хээб. Дуу юумэнүүдые бэшэгдээ, баһа тэрэ нүхэдүүдтэй, Москвагай нүхэд юумэнүүдээр ажал хэдээ. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр баһа энэ ондоо гүрэн, хари гүрэн ябанаб даа. Тиигээд мүнөө одоол нэгэ саг гаража ерээгүй. Намдуухан байдал боложо эхилхэдэнь, юумэ хээхэб гэжэ, ну, харахадань удаан болошоо гээшэ гү гэжэ һанаад, нэгэ юумэ хээ һаа гэжэ һананаб. Тиихэдээрээ энээниие эгээ түрүүн би хоёр конкурс хэхэдээ, Вера Шобосоева гээд нэгэ манай дуушантай би хэһэн байнаб. Хоёрыень би өөрөө ехэнхинь хэһэн би, тэдэ нүхэдтэеэ хэһэн би. Мүнөө иигээд баһа шэнэ дуушадтай болоходоо, шэнэ, энэ, баһа продюсер хадаа баһа нэгэ хүндэ продюсировалнаб, дуунуудые үгөөд ябуулнаб. Тиихэдээ нэгэ Хориин нютагай нэгэ бэлигтэй басагантай, Лариса Сангаджиева гээд нэгэ басагантай би мүнөө энэ хоюулан үнгэргэхэб энэ конкурс. Тиигээд баһа намайгаа дэмжээд эндэ туһалха. Һанаад ябажал байна ха юм даа. Тиихэдээ баһа хажуудаа баһа нэгэ хүнүүдтэй, туһалха хүнүүдтэй байхада һайн гэжэ би һананаб. Тиигээд энэ басагамнай дуунуудые дууладаг. Үшөө хажуугаарнь энэ юу хэдэг, тэрэ һая өөрын клиникэ нээгээ, «Мир слуха» гээд, тиигээд тэндэмнай тэрэ шэхэ хатуунда туһалха, тэрэ тиимэ ажалтай. Өөрөө фониатор, энэ опернда фониатораар хүдэлнэ. Тиигээд дуушадта хоолой юумэндэ туһална гээшэб. Тиигээд хажуудань юумэ, дуу дуулаха дуратай болоод, тэрэ бага наһанайнгаа тэрэ юу, хүсэлые бэелүүлжэ юумэ, түрүүн врач болоод, һүүлдэнь мүнөө дуушан. Тиихэдэнь тэрэ Димида Юрова гээд би хэлэнэ гээб, тугаар баһа залуу басаган. Тэрэнь баһа тэрэл эмшэн хүн адли даа, баһа дууладаг болохо һанаатай. Эмшэн боложо байһан хүн адли даа. Тиигээд элдэбын энэ мэргэжэлтэй хүнүүд тэрэл дуулаха гэнтэ, багшанаршье дуулаха һанаатай болоно юм даа. Тиигээд бидэ иимэ, но, тиигэжэ энэ хажуудайгаа нэгэ дүнгэхэ, туһалха хүнтэй болоходоо, энээниие, энэ табадахи конкурс хэхэ гэжэ бодооб. За, эндэмнай хэд хабаадажа болохоб, хэды наһатай дуушад хабаадажа? 14 наһатай, нэгэ хоёр возрастной категори байха. 14-тэйһээ 20-той болотор. Тиихэдэнь түрүүн хэхэдээ 21-тэйһээ 35-тай болотор гээд хоёрдохи возрастнойень хэдэг байгааб. Мүнөө иигээд харахадамни, тэрэл 40-шье гаранхай хүнүүд, табяадтай хүнүүд, нэгэ дуулаха һанаатай хүнүүд ябана ха юм даа. Тиигээд мүнөөнэй зон ехэ залуугаар харагдадаг болонхой. Түрүүн 35-тай болотор хэдэг байгаа һаа, мүнөө 45-тай болотор би хэхэ һананаб. Тиихэдээрээ энэ 40 гаранхай хүнүүдтэ арга боломжо үзүүлхэеэ, тэрэ гэнтэ дууладаг хүн гэнтэ дуулаад, эстрадаар орохо аргатай байхаар гэжэ би һананаб. Эндэмнай юрын зон хабаадаха болоно гү? Ямаршье хүнүүд хабаадаха, дуулаха дуратай хүн хабаадаха. Тиихэдээрээ эндэмнай регионууд хоорондо эсэгэ хадаа Ага, Усть-Орда, тэрэ, ну, Эрхүү, Шэтын, ну, Забайкальский край гээл даа. Тиихэдэнь Шэнэхээнһээ ерэхэ ёһотой. Тиихэдэнь Монголһоо ерэжэ болохо. Тиихэдээ международный гэжэ байжа, улас хоорондын гэжэ байжа гоёор нэрлэнэгүйб. Ерээшье һаань ерэхэ, ерээшьегүй һаань тэрэл межрегиональный гээд лэ тэрэ регионууд хоорондо эсэгээд нэрлээд байхадань хабаагүйл даа гэжэ би һананаб. Тиигээд тэрэ заявка юумэн гэжэ байха юм гү? Мүнөө иигээд энэ соносхол гаража эхилхэ. Тиихэдээрээ соносхолдойнгоо хажууда тэрэ юун, положени гэжэ байжа, тиимэ юумэнүүдые хуу ябуулжа эхилхэбди. Тиигээд хаана болохоб, хэдынэй үдэр болохоб, 28-да финал гала-концерт болохо «Феникс» соо. А тиихэдэнь 26-да бидэ мүнөө хөөрэлдэжэ байнабди, энэ музыкальный колледжтэй. Тэндэ боложо болохо отборочный тур, тэрэ шэлэн оболго. Тиихэдэнь Агада гү, гэнтэ арга боломжо байгаа һаань, Ага ошожо, тэндэ бидэ отборочный хэжэ болохобди. Түрүүн би нэгэ баһа нэгэ тиигээд хээ һэм би. Агада хэхэдэмни тэрэ Сэрэн Нимаев гэжэ байжа, тиигээд тэндэ үшөө олон, Дондог Дашпылов гэжэ мүнөө ехэ дуулаха һайн хоолойтой хүбүүд юумэнүүд тиихэдэ Агада хабаадаһан байгаа. Тэдэ хүбүүднай мүнөө, Сэрэн Нимаев мүнөө «Степные напевы»-та дуулажа байна. Тиигээд хуу тэрэ заханууд үшөө 14-тэй, 15-тай, 16-тай юумэнүүд мүнөө тэрэл уже баһа хуу 30 гаранхай юумэнүүд мүнөө дуулажа ябадаг лэ даа. Энэ «Серебряный лебедь» гэһэн конкурс тухайтнай хэлээ бол, түүхэниинь ямар бэ? Юундэ иимэ конкурс эмхидхэһэн байнабта? Бидэ иигээд түрүүн хэхэдээрээ «Серебряный лебедь» гээд хит-парад хээ һэмди. Тэрэ Виктор Малдаев, Болот Гомбоев бидэ гурбан. Тиигээд тэрэмнай 2000, 2001 онуудта хэһэн байгаабди. Тиигээд үнгэргэшэ жэлдэ баһа хит-парад «Серебряный лебедь» хээ һэмди. Тиигээд эндэ бүхы энэ хит-парад конкурсташье, хит-парадташье, мүн энэ дуунай конкурсташье, тэрэнэй анханһаа хойшо Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл, «Буряад үнэн» и ГТРК, БГТРК гээд болодог байгаа. Мүнөө тиихэдэнь би энэ БГТРК бэшэ, мүнөө би энэ Буряад ТВ-дэ эхин дээрэһээнь би хүдэлжэ эхилһэн хадаа, энэ минии, ну, баһа түрэл телевидени болоно һаа. Тиихэдээрнь би мүнөө Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл, «Буряад үнэн» и Буряад ТВ гээд энэ гол учредительнүүд болоно һаа. Тиихэдээ энэ Буряад ТВ-шье хуу тэрэ буулгаха. Тиихэдэнь һүүлдэнь тэрэ конкурс хуу энэ Буряад ТВ-гээр харахаар табибди. Тиихэдэнь, а юундэ түүхэниинь, юундэ «Серебряный лебедь», юундэ мүнгэн хуншабуун юм гэхэдэ, буряадуудай, олон буряадуудай, хори буряад, хонгоодор буряадууднай хуу хуншабуун гарбалтай юм даа. Тиихэдээ Мүнгэн гээшэмнай алтан бэшэ, именно серебро, мүнгэн, энэ буряадуудай түмэр гэжэ. Тиихэдэ буряад зон хадаа тэрээгээрээ тэрэл хун шубуун гарбалтай, үшөө мүнгэн хун шубуун. Тиигээд таарахадаа ехэ удхаараа таараха байна гэжэ. Энэ Болод Гомбоевтай бидэ энээниие баһа анхандаа нэрыень хоюулаа иигээд зохёоһон. Мүнгэн хун шубуун гээд хоюулаа зохёоһон байгаабди. Тиихэдэ энэ «Серебряный лебедь» гээшэмнай энэ «Хит-парад» гэһэн мүрысөөнэй үргэлжэлһэн мүрысөөн болоно гү? Үгы, бэшэ. «Хит-параднай» энэ, тэрэмнай ондоо проект болоно. Тэрэмнай «Хит-парад» хадаа «Хит-парад». Тэрэ тэндэмнай долоон номинаци болоно. Эрхим дуушан, эхэнэр, эрэ дуушан, эрхим шүлэгшэн, эрхим композитор, эрхим клип гэхэ юм гү, тиигээд эрхим аранжировщик гээд хуу тиимэ юутэй бол үнгэрэгшэлдэ үнгэргөө һэмди. А эндэмнай, энэ конкурсмнай ондоо илгаатай юм ааб даа. Энэмнай вокальный конкурс болоно, эстрадный конкурс болоно, дуушанай конкурс болоно. Тиихэдэ эндэмнай одоол тэрэ элирүүлхэ болонобди. А «Хит-парадтамнай» тэрэ мэдээжэ, элдэбын зон хабаадана ха юм даа, мэдээжэ зон хабаадана. Тиихэдэ тэрэ дуунуудые сэгнэнэбди. А эндэ хүнүүдэй хоолой сэгнэхэбди. За, тиигээд танай дуунууд тухай хэлэһэн байгаат, тэрэ этника оруулха хэрэгтэй, поп оруулха хэрэгтэй гэжэ. Тиимэ нэгэ дуунуудые шэнэ зохёоно гүт? Мүнөө би, но, ехэнхи дуунууд минии уянгата дуунууд болодог. Тиихэдэнь түргэн дуунуудые би олон зохёодогби. Түргэн аялгатай. Но ехэнхинь поп болодог юм гү даа. Тиихэдэнь би баһа нэгэ рок шигэлэнтэй баһа нэгэ юумэнүүдые һанажа эхилээб. Тиигээд мүнөө нэгэ «Урагшаа, буряад» гэһэн нэгэ дуу баһа энэ Ганди гэдэг түгэнхэб. Тиигээд рокшнуугаар хэе даа гэжэ Тимур Болотовтой хөөрэлдэхэ гэжэ байгаа һэн, Гандиг. Тиихэдэ рок хүгжэмтэй нэгэ The Who, нэгэ тиимэрхүү нэгэ стиль хэхэ гээд. Тиихэдэнь би мүнөө энэ хумай юумэнүүдые хараад, би баһа бодол болоод байна. «Алан гуа» гэжэ дуу бэшээбди энэ. Бадма-Ханда Гининова гээд би 61 дуу бэшээб. Энэ хэнтэй, минии нютагаймни, но, минии суг һурадаг үхибүүдтэймни суг һураһан. Минии одноклассница бэшэ, минии одноклассник, одоо одноклассница, тиигээд нютагай, Могсохон нютагай эхэнэр. Тиигээд 61 дуу бэшээб, жэл хахад соо. Тиигээд энэ хүнэйнгээ тоглолтомнай лэ энэ июниин 14-дэ «Феникс» соо үнгэргэхэбди. Тиихэдээрээ энэ Бадма-Хандатаяа бидэ яажа «Алан гуа» гэжэ дуу бэшээбди. Тиигээд тэрэ басагые, тэрэ дуу баһа хүнүүдтэ үгэнэбди. Тиигээд баһа нэгэ мүнөө тиигээд энэ Арюун Батта баһа тэрэ дуунуудые үгэхэдөө Монголдо. Тэрэниие баһа нэгэ этническэ тэрэ юум, нугалбари оруулжа байна. Тиигээд баһа хэхэ тиимэ ажал ябуулжа байна. За, энэ дуунуудтнай хуу булта энэ бүхы буряад угсаата арадтамнай мэдээжэ болог, тиигээд бүхы Оростошье мэдээжэ боложо байг гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд энэ дамжуулгада ерэжэ хабаадаһандатнай ехэ баярые хүргэнэбди. Мүнөө энэ өөрынгөө тоглолтодо харагшадаа уриха аргатайт. Бай, тиигээд лэ тугаараа хэлэжэ байгаа юм би. Апрелиин 27-до, тэрэ мүнөө үдэшын сагайнь тэрэ тасалбари биледүүдые абагты. Эндэ бүхэндэ мүнөө хэдыхэн үлөөд байна. Тиихэдэнь Бадма-Ханда Гининовагай тоглолтодо июниин 14-дэ хара тэндэһээ билет худалдажа эхилхэбди. Тэрэниие абаарайгты. Тиихэдэнь энэ залуу дуушадые дэмжэхэтнай гол зорилготнай байха ёһотой гэжэ би һанаха байнаб. Юундэб гэхэдэ, дүүрэн иимэ танхим соо энэ тоглолтын иимэ конкурс боложо байхадань, хүн зон дүүрэн иигэжэ дэмжэжэ, иигэжэ хашхаралдажа, альгаа ташажа байгаа һаань, саашанхи энэ дуулажа эхилжэ байһан зон хүнэй тэрэ һүр һүлдэниинь бодохо болоно. Тиихэдээ ямар гоё юм бэ, энэшни альга ташажа байха, энэ иимэ, иигээд тэрэ хүншни саашаа тэрэ урматайгаар тэрэ дуугаа дуулаха шадалтай болохо. Тиихэдээ залуу хүн, 14-тэйхэн хүн ерээд лэ, энэ Жамсо Бамбагаев мүнөө тэрэ Роман Сядыш гээд юм. Энэ хүн 14-тэйдээ ерээ һэн. 17-тойдоо лауреат болоо һэн. А тиигээд һүүлдэнь ханана тэрэ. Мүнөө опернын ехэ дуушан болоод ябана. Тиимэ, но, олон хүнүүднай тиигээд ябана даа. Тиихэдэнь энэ һүр һүлдыень бодохоо, июниин 28-да ерэжэ дэмжээрэгты. За, һайн даа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.